Pueblo di Kòrsou, mi ta hasi uso di e oportunidat pa trese klaridat i informá ku gobièrnu a tuma e desishon ku e lei ku ta regulá e tarifa máksimo di seguro WA di 13.5% lo no ta na vigor mas. A kambio ta bin un lei ku ta bai stipulá e tarifa manera e tabata promé ku a introdusí e lei di 13.5%. Pues e subida di 13.5% lo no ta na vigor mas. Tambe a akordá den Diálogo Nashonal ku ta e plataforma tripartit kaminda tin representashon di e sektor komersial, lo invitá es aseguradornan, representashon di e sektor laboral atraves di e sentralnan sindikal i gobièrnu ku lo atendé e asuntu di tarifa di WA i demas aspektonan. Di e forma aki gobièrnu a asumí su responsabilidat despues di a skucha e inkietut ku a surgi den komunidat. Trabou tin, trabou ta sigui, nos ta sigui traha riba desaroyo ekonómiko i krea mas kupo di trabou pa yu Kòrsou.